pekmez, limon, Zeytinyağı. zeytinyağı. Bu neydi? Pekmez. Pekmez. Bunları üçünü cezveye koyduk değil mi? Koyduk. Sonra onu güzelce karıştırdık. Bir kase için. Karıştırdık. Ve bunu kaynattık. Sonra da içtik. Eren öksürüğünü kesti değil mi Eren? Günde kaç defa içmeliyiz Eren? 4 tane. Günde 4 kaşık mı? Ama 5 tane. Öksürüğümüz geldiği zaman arttı. Bunu yapmamız lazım. Öksürüğümüz geldiğinde. Bu geçiriyor mu peki? Geçiyor. Bakın Eray çok sevdi. Kaşık kaşık içiyor.